three, two, one. Yeah! Mae'n bleser gwirioneddol i fod yn Ysgol yr Olchfa yn agor yr adnodd newydd hon. Mae hwn yn fuddsoddiad o 1.6 miliwn gan gynnwys 400,000 o Lywodraeth Cymru. A ni'n hynod o falch bod ni'n gallu gwireddu'r wynediegaeth oedd gyda'r ysgol a gyda ni fel sir o gael yr adnodd hon ar gyfer y plant. Mae'n ar gyfer y plant a disgyblion yn ystod y dydd ac yna y tifas i oriau'r ysgol mae ar gael i'r gymdogaeth. A mae yna flaenoriaeth yn mynd i gael ei roi i blant a phobl ifanc a'r defnydd byddan nhw'n gallu gwneud oedd fe yn ystod y dydd ag hefyd tu hwnt i oriau'r ysgol. Ac mae hwnna'n beth pwysig iawn yn y modd mae hwn yn mynd i gael ei ddefnyddio. So, llongyfarchiadau i bawb sydd wedi bod yn glwm wrth y gwaith a diolch yn fawr i'r rhai fi oedd yn gyfrifol am wirioneddu'r wynediegaeth.